والديك المطهر ربي رحم محمد سيد المصطفى كاسم السلام. وإلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الإمام النووي والشيخ الجرداني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pagi hari ini kita melanjutkan kajian hadis Al-Arba'in An-Nawawiyah. Kita masuk di hadis yang kelima dari 42 hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul khamisu, utawi iki iku hadis sing nomor 5. An ummil mu'minina, den ceritano teko ummil mu'minin, ibune pira-pira wong sing beriman. Abdillahi, nyatane ibune Abdullah. Aisyata, hiya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, dawuh sinten Sayyidah Aisyah, rupane dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sinten Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh man ahdasa fi amrina hada ma laysa lahu min ma laysa minhu fawaratun. Man utawi sapane wong ahdasa iku nganyarake sapa iki man fi amrina ing dalem agama kita hada ya iki perkara laisa kang ora ana alaiku tetep ing atase amal apa amruna agama kita bahwa mongko utawi iki amal raddun ikut. Jadi pembahasan kita pada pagi hari ini iki ngomong tentang masalah bid'ah, ngomong tentang hal-hal yang diadakan yang tidak ada di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, hadis ini diriwayatkan oleh sosok wanita yang mulia, yaitu garwane Kanjeng Nabi sing nomor loro, marine Sayyidah Khadijah. Beliau terkenal dengan panggilan Ummul Mukminin. Garwane Kanjeng Nabi ku celukane kabeh Ummul Mukminin. Dengan Al-Qur'an wa azwajuhu ummahatuhum. Garwane Kanjeng Nabi ku ibune wong sing beriman. Lane ana kekhususan sing gak diduweni wong wedok liya. Apa itu? Nek wis dadi garwane Kanjeng Nabi mboten saged dinikah kali sapa wae. Jadi ora ana jandai Kanjeng Nabi terus dinikah sahabat liyane. Mboten pareng. Karena kedudukannya sebagai ibu. Lil ihtiram wa ta'dzim wa hurmatin nikah. Jadi ibu dalam artian penghormatan, mengagungkan dan haram untuk menikahi. Ketika Kanjeng Nabi wis itu. Jadi kabeh garwane Kanjeng Nabi ketika menjanda ya sudah tidak bisa menikah lagi. Beliau ini termasuk ahabbun nisaih ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sing termasuk bojo sing paling disenengi Kanjeng Nabi. Lho, senengi dalam artian apa? Ya daripada yang lain. Tapi para ulama khilaf. Yang lebih utama itu Sayyidah Khadijah atau Sayyidah Aisyah kedudukannya. Nah, mayoritas ulama mengatakan anna Khadijata afdalu summa Aisyah. Jadi sing paling utama Sayyidah Khadijah karena istri pertama, wanita yang berjuang bersama, dari tidak ada apa-apa, bahkan hartanya diserahkan untuk perjuangan Rasulullah. Baru Sayyidah Aisyah. Adapun istri-istri yang lain yang jumlahnya total itu adalah 11. Kanjeng Nabi niku garwane mboten 11. Cuma sing mboten sing istilah wis meninggal duluan sebelum Kanjeng Nabi wafat itu 2, Sayyidah Khadijah sama Sayyidah Zainab binti Khuzaimah.
Liyane menangi Kanjeng Nabi kabeh. Dadi luwe dhisik Kanjeng Nabi sedone. Tapi nak dua ini yaitu Khadijah al-Kubra kali apa tadi Zainab binta Khuzaimah itu sudah wafat lebih dulu. Yang lainnya itu menangi Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi sedo. Sayyidah Khadijah ini memiliki keistimewaan yang tidak dimiliki oleh istri-istri Rasulullah yang lain. Yang pertama, walam yatazawwaj minhunna bikran ghaira Aisyah. Kanjeng Nabi iku durung pernah nikahi wong wedok kecuali kabeh rondo kecuali Sayyidah Aisyah sing perawan. Bahkan Sayyidah Khadijah itu janda kalau Kanjeng Nabi terhitung suami yang ketiga, bukan suami yang kedua. Jadi Sayyidah Khadijah niku nikah duwe anak, nikah maneh duwe anak, mandeng ngoten nembe kali Kanjeng Nabi. Jadi janda yang kedua malah. Yang satu cerai, yang satu menikah. Itu apa namanya? Sayyidah Khadijah. Dan Sayyidah Aisyah itu membanggakan dirinya bahwa aku iki bojone Kanjeng Nabi sing gak padha karo liyane. Siji, aku dinikah sing dalam kondisi perawan. Sing kedua, aku pernah wajahku diserupa karo Jibril ketika sowan Kanjeng Nabi. Termasuk Sayyidah Aisyah membanggakan bahwa Kanjeng Nabi wae makomi iku ning kamarku. Makbarohnya itu di kamare ning hujroe Sayyidah Aisyah. Jadi ora ono liyane. Jadi semacam rumah induk. Jadi pokoknya rumah utamanya Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah. Yang lain ya waktunya gilir baru berkunjung. Rumah utamanya Sayyidah Aisyah. Ya wajar daleme sing cedhek masjid to, pepetan masjid. Dalamnya Sayyidah Aisyah. Pernikahan Kanjeng Nabi dengan Sayyidah Aisyah itu agak apa namanya, beda dengan kita. Jadi Kanjeng Nabi setelah wafatnya Sayyidah Khadijah itu sedihnya minta ampun. Ighdaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidah Khadijah wafat, Kanjeng Nabi sedih. Paling ngono Jibril ngabari, ya Muhammad, innallaha ta'ala yuqri'uka assalam wa yaqul inni zawwastukal bikra allati tushbihu hadhihi surah fis sama' fatazawwajha anta fil ard. Dari malaikat Jibril matur ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi jenengan angsal salam saking Gusti Allah dawe awakmu Muhammad wis tak nikahno karo wong wedok perawan sing gambare kaya iki ditudano. Jadi zaman semono iku berarti anjene malaikat itu dudano foto cara saiki. Dudano iki gambare. Ampun barang dikandani diparingi pirsa Kanjeng Nabi terus nyeluk para sahabat. Ono sing ro arek iki. Hal ta'rifina fi bikran fi Makkah. Hal ta'rifina fi Makkah bikran tushbihu hadis surah. Kalian tahu ndak iki lho sing wajahi kaya iki sapa? Oh, canggih berarti. Lho gawane Jibril. Jadi napa niki? Oh, para sahabat matur, nggih jeneng Nabi wonten niku anake Abu Bakar. Wajahe iku mirip. Wajahe iku mirip. Anake sinten? Sayyidina Abu Bakar. Ini ana ning kitab Nuzhatul Majalis cerita niki. Ya wis celuken Abu Bakar ditimbali. Bener iki wajahe kaya anakmu. Nggih jeneng Nabi. Iki Gusti Allah wis nikahno aku ning langit karo putrimu. Dan Allah memerintahkan aku untuk menikahinya di dunia ini.
Sahabat Abu Bakar matur, "Ya Rasulullah, innaha shaghira la tasluhu lak." Di Nabi putri kula tesih alit. Nggih mboten jenengan, tesih bocah. Jadi Abu Bakar kanjeng ngoten. Kanjeng Nabi, "Lau lam takun salihah lama zawwajani Allah taala biha." Lho nek ora patut kanggo aku, lha apa Gusti Allah nikahno. Makanya dalam sejarah Sayyidah Aisyah itu dinikahi Kanjeng Nabi tapi mboten langsung kumpul ini nikahin ning Mekah, tapi setelah sekian tahun ada mengatakan selang 3 tahun baru ketika di Madinah itu seperti rumah tangga pada umumnya. Itu Sayyidah Aisyah dinikahi. Nah, ini versi pernikahannya itu agak unik. Jadi Sayyidah Aisyah niku diutus karo ramane sahabat Abu Bakar dikon ngeterno kurma. Ngeterno kurma kon maringi Kanjeng Nabi. Aisyah iki tulung terno ning Kanjeng Nabi. Oh jenenge bocah diter yo kon ngeterno ya diterno sowan ning Kanjeng Nabi nguwehno kurmae. Lah terus Sayyidah Aisyah matur pesene bapak ngoten gak salah pesene bapak hadzal ladzi dakartuhu li abi in kana yuslihu lak famubarakun alaik. Jadi Sayyidah Aisyah Nabi niki sing sampun jenengan sampaiaken ting sepakula dawuh tiyang sepakula nek memang niku sae nggih muga-muga diberkahi. Iki jenenge alus niki ngetomno kurma tapi sejatine niki urusan pernikahan. Kalau ngoten pikire Sayyidah Aisyah pikire ya memang dikon ngetomno kurma. Padahal barang wis mlebu disampaikan apa sing menjadi penyampaiannya Kanjeng Nabi dawuh qabilna ya Aisyah, tak tompo Aisyah. Kaya kula diingatan nikah qabil tu nikahan betul. Qabilna ya tak tompo Aisyah. Maksude padahal Aisyah dudu kurmane. Wis kaya awake dhewe wong Jawa, wong wedok awake ditontoki. Kon ngetokno wedang kan dudu wedange. Kon nontok sing ngetokno wedang. Tapi nek arek saiki gak atik ngono. Wis ketemu dhewe janjian dhewe. Ya udah ben ya gak kenal kan ngetokno jajan ngetokno wedang oh iku bocah ngono wis paham. Lah iki dikon ngetokno kurma maksudnya dudu kurma tapi maksudnya Sayyidah sing gawa kurma qabilna ya Aisyah tak tompo Aisyah. Lah barang ngoten bajune Sayyidah Aisyah sing ning pucuk iku ditarik karo Kanjeng Nabi. Lah Sayyidah Aisyah iku apa iki ya jenenge wong wedok ditarik wong lanang pikire ngono niate elek. Sayyidah Aisyah melayu, gak tek pamit Kanjeng Nabi melayu mulai lah wong ditarik bajune. Itu kan wis halal sebenarnya. Lah niku barang mulai cerita ning abayang kula wau pun nirahno kurma wonten ditampi kali Kanjeng Nabi tapi bajuku ditarik sing ujung baju ditarik. Jare apa ya awakmu aja suudon ning Kanjeng Nabi, awakmu wis dinikahno Gusti Allah ning langit dan aku yo nikahno awakmu ning bumi. Dan niku setelah itu Sayyidah Aisyah mengatakan tidak ada kebahagiaan yang lebih membahagiakan dalam hidupku kecuali peristiwa itu. Nah, jadi iki ana wong nikah berdasarkan wahyu niki. Nah, kula jenengan nikah berdasarkan apa? Berdasarkan mimpi tak berdasarkan apa kan? Niku Sayyidah Aisyah, seorang wanita yang meriwayatkan banyak hadis. Hampir beliau meriwayatkan hadis itu 1210 hadis. Niku Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu terkenal wong wedok ahli poso. Qawwamah sawwamah, ahli poso, ahli tangi dalu. Jadi nek jenengan tanglet ana ora sahabat sing poso saben dina ana. Saumud dahar niku Sayyidah Aisyah. Saben dina niku poso. Mulane dijuluki sampai sawwamah, wong sing ahli poso saben dina poso. Niku Sayyidah Aisyah. Nah, pun singkat cerita, Sayyidah Aisyah niku dawuh, Kanjeng Nabi ku pernah dawuh.
Apa dawuh Kanjeng Nabi? Man ahdasa fi amrina hada ma laisa minhu fawaradun. Sapa wonge kok nganyar-nganyarno ning urusan agamaku, maka apa yang dilakukan, apa yang dimunculkan fawaradun, maka tertolak. Dalam riwayat yang lain, barang siapa yang melakukan perbuatan yang di dalamnya tidak ada dalam agamaku, maka rodud, tertolak. Ini yang dijadikan dasar oleh para ulama bahwa kita tidak boleh mengada-adakan syariat, mengada-adakan ibadah yang tidak dikasih contoh sama Kanjeng Nabi. Cuma kadang digebiak uyah kali tiang-tiang sing berpendapat pokok enak barang anyar iku yo dolalah. Nih hadis yang lain nanti kita kupas. Kalau ini kan cuma bahasanya ditolak gitu aja. Nanti yang di hadis lain napa dolalah. Nah dolalah itu finnar kan. Nah, ini kalau jangan kudu paham bahwa al-bidah, sesuatu yang diada-adakan dalam urusan agama memang benar, itu mardud, ditolak. Tapi yang diada-adakannya dalam konsep apa, dalam bentuk apa, itu yang harus kita pahami. Makanya ada beberapa ulama membagi konsep bid'ah itu menjadi beberapa poin. Contoh, kalau Imam Syafi'i beliau mengatakan al-muhdatsatu darbani, sesuatu yang dibarukan atau diada-adakan yang baru itu bisa terbagi menjadi dua. Ini teori Imam Syafi'i ini bagus. Pertama, ma'ahdasa yukhalifu kitaban au sunnatan au asaron au ijma'an fahadi bid'atul dhalal. Kata beliau, sesuatu yang baru, yang menyelisih Al-Quran, yang menyelisih sunnah, yang menyelisih asar itu perkataan sahabat, itu maka perkataan ulama plus menyelisih ijma' ulama, maka itu baru dinamakan bid'ah yang sesat, bid'atul dhalal. Tetapi wa ma ahdasa minal khairi la yukhalifu syai'an min dalik, apa saja yang baru tapi itu baik dan itu tidak ada di zaman Kanjeng Nabi tapi tidak menyelisih Al-Quran, sunnah, asar dan termasuk ijma' ulama, maka fahuwa atau fahadi muhdatsatun ghairu madmumah, maka itu sesuatu yang diadakan yang tidak tercela, maka itu baik. Cara madzhab Syafi'i, cara Imam Syafi'i simple, pokoknya nak nyelisi Al-Quran, nyelisi hadis, nyelisi pendapat ulama, maka itu sesat dan itu tidak boleh. Tapi kalau tidak menyelisih maka itu baik. Jadi poinnya ngono. Apa contohnya? Nah, ini disebutkan para ulama menjelaskan bisa ada bid'ah, sesuatu yang baru tidak ada di zaman Kanjeng Nabi, bahkan bid'ah itu hukumnya wajib, harus dilakukan. Apa itu? Yaitu qadabtil masahif wasyara'i idza hifa 'alaiha diya. Contoh kecil, orang usah adu-adu, mushaf Al-Quran iku zaman Kanjeng Nabi durung dibukukan, makanya terjadi perdebatan yang luar biasa di antara para sahabat. Iku termasuk bid'ah, tapi bid'ah sing apik. Lah kira-kira nek ora di ono jasai para sahabat dan itu tidak pernah dilakukan Kanjeng Nabi dan Kanjeng Nabi tidak pernah memerintahkan, apa kemudian kita katakan bid'ah? Itu bid'ahnya bid'ah wajib. Kalau enggak, kita tidak mengenal Quran gitu. Termasuk Quran zaman ini Kanjeng Nabi gak ono harokate, gak ono titike. Lah nek awake dhewe terus gebiak uya pokoke sing gak dilakoni Kanjeng Nabi bid'ah. Lho Quran niku wonten harokate, wonten titike, niku nembe. Zaman sahabat ndak ada. Yang persani nak teng museum Al-Qur'an teng pundi niku? Teng Mekah. Mboten wonten. Contone awake dhewe nek ora apal Quran gak iso maca. Gak iso maca. Iku jenenge contone bid'ah sing bahkan hukumnya wajib. Yang kedua, ada
bid'ah yang dilarang, haram memang. Bid'ah yang apa? Sebagaimana pendapatnya Imam Syafi'i, yang menyelisih Al-Quran, menyelisih syariat. Moro-moro sholat duhur 8 rakaat. Nah, itu contohnya. Iya, aku semangat ya, sholat terus dulu deh. Lah itu jadinya bid'ah muharramah. Sing jare Imam Syafi'i ngendikan yukhaliful Quran was sunnah, menyelisih Al-Quran dan sunnah, termasuk minal asar, pendapat para sahabat, para tabi'in, para ulama. Ada juga bid'ah yang mandubah, bahkan ono bid'ah sing wajib kaya dene Quran niku mau ngumpulno Quran dadi mushaf itu. Kemudian ada yang tadi apa namanya haram, seperti apa tadi, yang menyelisih syariat, sholat duhur ya 8 rakaat, subuh 10 rakaat. Aku semangat deh. Sing nomor 3 ono bid'ah masnuna, bid'ah sing sunnah. Kayak apa? Salat tarawih. Kanjeng Nabi niku riwayat sejarah tarawih niku cuma ping 3. Cuma 3 malam. Keempatnya sudah tidak keluar. Tapi awake dhewe umat Islam niki napa? Saben dina Ramadan niku salat tarawih. Kanjeng Nabi mboten nate nglampahi. Jangan sampai ngukumi ku bid'ah. Mulai Sayyidina Umar mengatakan bahwa ini adalah bid'ah yang ni'matul bid'ah, yaitu sebaik-baiknya bid'ah ya ini salat tarawih ini. Ya, zaman Kanjeng Nabi tidak ono jamaah itu pak ping 3. Barang Kanjeng Nabi kuwatir iki nak terus dianggap wajib, Kanjeng Nabi mboten miyos. Subuh napa niki iki dalu niku sing salat malam niku mboten medal Kanjeng Nabi, sampai subuh lebih medal. Terus lain waktu Kanjeng Nabi ngendikan dawuh, aku sengaja gak metu men para sahabat umatku ojo sampai nganggep tarawih iku hukume wajib. Iku bid'ah. Kanjeng Nabi tidak pernah nglakoni. Sing saben dina iki lho. Lah Kanjeng Nabi nglakoni cuma 3 dalu. Awake dhewe saben dalu. Lah iku sing munculno sinten sahabat umat. Asale zaman semono Qiyamul Lail iku dhewe-dhewe, iki melok iki melok iki, saut-sautan. Jare sahabat malah iki nak ngene ya ruwet iki. Dadekno sitok ae. Iki sahabat Umar iku bid'ah sing masnunah. Ada yang apa namanya bid'ah sing sifatnya mubah, ya mubah macam-macam. Kanjeng Nabi napa niki namine haji naik onta, kula jenengan numpak bis. Iki bid'ah mubah oleh. Lha mubah kok, gak ono kaitane karo syariat. Dan itu termasuk sesuatu yang baru. Nak awake dhewe melok Kanjeng Nabi plek. Wassalam, golek onta, golek anu. Iku nak kepengin plek ngoten lho. Iku namanya bid'ah mubah. Itu tidak ada kaitannya sama syariat dan itu boleh. Awake dhewe nyontoh Kanjeng Nabi ku pas tawaf iku nyium Hajar Aswad nganggo tongkat mane. Pas haji nganggo tongkat, dengan melok-melok nganggo tongkat, nuthuk wong. Ngoten nggih. Jadi ana bid'ah sing mubah. Contohnya ora ana kaitane kalau syariat. Zaman Kanjeng Nabi gak ono dahar nganggo cendol. Jangan sendokan. Lah wong ning Mekah gak ono soto. Iya, wong kono mangane gak ono soto. Lah jadi kan apik mangan soto gak nganggo cendol. Ya monggo. Ya, jadi itu bid'ah mubahah dan itu tidak ada kaitannya dengan syariat dan itu boleh-boleh saja. Ono sing kaitane sunnah kaya dene tarawih. Ono sing kaitane wajib kaya dene Quran. Ilmu-ilmu syariat niku. Dan zaman Kanjeng Nabi gak ono nahwu, gak ono sorof, gak ono apa, tapi ternyata perangkat itu zaman semono wong Arab kabeh gak ono masalah. Ketika sampun Islam menyebar kemana-mana kan harus kalau tahu kaidah-kaidah itu dan itu hukumnya wajib. Lah kita tidak bisa memahami Al-Quran kalau tidak tahu perangkat untuk memahami. Jadi namanya bangun rumah. Nah, bangun rumah ya kan butuh alat. Nah, alatnya itu bisa menjadi wajib karena untuk jadi rumah harus ada alat. Ada yang makruh itu bid'ah sing makruha. Orang para ulama jelaskan orang sing kayak sini ini aja satu riwayat ya.
Ada yang mengatakan tidak, ada yang mengatakan iya. Ya masjid hari ngono dikai kaligrafi, ditulisi pengimaman. Sebagian ulama ngendikan itu makruh. Kenapa makruh? Kalau nanti dirobohkan, itu tulisan Arabnya masalah. Nah jenengan iki aneh anu ya bangunan ya, konco-konco iki sing walaupun enggak banyak yang ada di lapangan. Nah ketika ono masjid sing kaya ngono, dirusak sik iku tulisane. Tulisan-tulisan yang umpamane innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Kata-kata niki dirusak sik. Maksudnya dipeceli sik, lagi diambrukno. Ngoten. Aja isih ana tulisane Allah, isih ana ayat-ayat kepotong-potong langsung diambrukno ngoten. Ya niku para ulama sing ngendikan bahwa itu makruh karena ada risiko seperti itu. Ayat itu tersia-siakan. Quran itu bisa tersia-siakan. Mulane kalau jenengan ana Quran rusak, iku pilihannya kalau itu tidak bisa sudah tidak dipakai untuk dibaca, ya pilihannya dibakar. Ojo dijarno, dibakar. Caranya piye dibakar? Setelah dibakar, itu abunya itu dibuang ke laut, ke tempat yang sekiranya tidak diinjek-injek oleh orang. Dibakar, paling gampang enak tong, diwadahi tong, Quran, atau kitab tulisan-tulisan Arab dibakar, wis mari diambunin niku dibujal tebing. Yang air yang mengalir. Nggih mboten sembarangan anggo dikobong tok nggih mboten. Dibawa terus kuat sing itu larut dengan air. Nah jenengan kepengin anu ya dilarutno nganggo toya terus lagi dikuah. Nah, daripada Quran ini tersia-siakan mushaf itu. Baik, monggo kalau ada pertanyaan. Alhamdulillah. Saya kalau ngaji insya Allah saya model. Kalau saya nggak WA di grup teman-teman berarti ngaji. Kalau saya WA berarti saya tidak ngaji gitu. Jadi ini dia pokoknya nak orang ngabari berarti ngaji. engkau nak agar ngaji ngabari kan repot. Jadi pokoknya nak orang ngabari berarti gak ngaji. Berarti nak orang ngabari apa-apa berarti tetap ngaji. Tapi nak ngabari berarti memang libur. Ngoten mawon. Kaya jenengan Mas Akmal nak ngandani kula ya sami. Ustaz benjing libur liyen lah. Nak libur lagi ngandani. Nak gak libur berarti gak usah kondo benjing ngaji mboten usah. Ya, engko nak ngaji lere takok terus kok. Monggo. Ada pertanyaan betul? Tidak ada? Oke, baik, kalau memang tidak ada kita cukupkan dan semoga pertemuan kita ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.